Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom, amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Puji Tuhan selalu, Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari tetap memuji-muji Tuhan dalam kehidupan kita. Tak terasa, amang inang, kita sudah memasuki minggu akhir tahun gerejawi, minggu ujung tahun parhuriaon, parningotan di angka naung monding, dan setahun sudah kita jalani kalender gerejawi. Mari amang inang, begitu besar kasih setia Tuhan, sampai saat ini Tuhan masih menyertai kita, memberkati kita. Sembari mereview perjalanan kehidupan kita selama setahun gerejawi, mari amang inang, kita tetap berpengharapan dalam menyongsong tahun baru gerejawi, memasuki tahun baru gerejawi yang baru, tahun 2026. Angka dongan na hinaholongan, teriring salam dan doa buat keluarga, parhalado, gereja kita, dan angka na tahaholongi amang inang di dia pe hamu naeng maringanan, marhuria, margareja. Bagi yang bisa beribadah, selamat beribadah, selamat memasuki minggu akhir tahun gerejawi. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi kondisi kehidupan, Bapak Ibu Saudara-saudara yang sudah lansia, khususnya yang tidak bisa lagi datang ke gereja, doa dan harapan kami, Tuhan menyertai Bapak Ibu Saudara-saudara. Amang inang, di minggu ujung tahun parhuriaon sadari on, tatangihon Tuhanta ma mangkulingi hita, Pangungkapon 20 ayat 11 sahat tu 15, songon on ma hatana. Dung i huida ma sada habangsa na balga na bontar dohot na hundul di atasna. Na maporus do tano dohot langit maradophon bohina. So adong be jumpang inganan nasida. Dung i huida ma angka naung mate i, angka na metmet nang angka na balga jongjong di jolo ni habangsa i. Jadi diungkap ma angka buku. Dung i diungkap ma sada buku na asing, i ma buku hangoluan, gabe diuhumi ma angka na mate i marguru tu na tarsurat di bagasan angka buku i, hombar tu na niula nasida be. Dung i dilehon laut i ma angka na mate na disi i, dilehon nang hamatean dohot banua toru i ma angka na mate na tiniopna, gabe diuhumi ma ganup marguru tu na niulana be. Dung i didabu ma hamatean dohot banua toru tu bagasan laut api i. I ma hamatean na paduahon, laut api i do i. Manang ise na so jumpang tarsurat di buku hangoluan i, i ma didabu tu bagasan laut api i. I do hata ni Tuhanta. Huria na pinarhamaol ni Debata di bagasan Jesus Kristus, topik ni minggunta, penghakiman yang terakhir. Dan jelas sudah, Bapak Ibu Saudara-saudara, sesuai dengan kesaksian Evangelium Wahyu 20 dan Epistel Sefanya 1 ayat 1 sahat tu 7. Disi ditaringoti do taringot tu ari paruhuman dohot angka pangalaho-pangalaho na naeng uhumon ni Debata di penghakiman yang terakhir. Bapak Ibu Saudara-saudara, berbicara tentang kitab Wahyu, itu adalah sebuah gambaran yang kita imani akan sesuatu hal yang akan terjadi dan yang akan segera terjadi dalam kehidupan beriman kita. Kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali untuk menghakimi dunia ini, tidaklah ada yang tahu kapan pasti saatnya. Maka di minggu akhir tahun gerejawi ini, kami kembali mengingatkan kita semua. Amang inang, unang olo hamu lilu, jangan sesat. Ketika ada orang yang mengatakan ini adalah hari Tuhan, tanggal sekian, jam sekian, tak hari Tuhan akan segera datang di tahun ini, maka jelas itu adalah ajaran sesat yang tidak sesuai dengan kesaksian Alkitab. Dibahen i, songon tanda naung tabongoti minggu-minggu akhir tahun gerejawi. Amang inang, tadi kami sudah singgung, Mari mereview perjalanan kehidupan kita. Nunga songon dia pardalanan ni haporseaonmu na sataon bolon on? Aha do angka naung niulam? Aha do angka naung binahenmu? Sudah sejauh mana iman percaya kita? Dan angka pangalaho-pangalaho na roa na songon dia do naung taula manipat na sataon on? Amang inang, bagas ma tarimangi jala taongkui di adopan ni Debata angka hahurangan, angka pangalaho na so ture na taula di ngolu on. Sebab jelas sudah dikatakan. Kemudian dia melihat bahwa diungkap ma sada buku na asing, i ma buku hangoluan. Gabe diuhumi ma angka na mate marguru tu na tarsurat di bagasan angka buku i, hombar tu na niula nasida be. Amang inang, epistel hari ini memberikan kita sebuah contoh yang konkret. Perilaku-perilaku seperti apa yang tidak dikehendaki oleh Tuhan dari setiap orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Bapak, Ibu, saudara-saudara, amang inang, angka na marsomba tu parangan di langit, ya, angka na marsinggang, na marmangmang tu Jahowa huhut marmangmang tu Malkom, dohot angka na marbalik sian Jahowa, angka na so mangalului Jahowa. Bapak, Ibu, saudara-saudara, contoh konkret hal-hal yang tidak disukai oleh Tuhan dalam kehidupan kita adalah ketika kita menyembah ilah-ilah yang ada di dunia ini. Sadar atau tidak sadar, Bapak, saudara-saudara, hati-hati. Memang di zaman modern ini, ndang pola be taida songon angka, ya, haporseaon, angka haporseaon na jolo i marsomba tu hau, ya, dohot angka na asing. Tetapi justru di zaman yang serba canggih ini, hati-hati, Bapak, saudara-saudara. Jangan-jangan kita sudah jatuh kepada sinkretisme. Ya, kita percaya kepada Tuhan, namun kita percaya juga kepada hal-hal yang ada di dunia ini dan mengimani itu. Angka dongan na pinarhamaol ni Debata, kecanggihan teknologi membuka jalan, ya, semakin memberi akses bagi kita untuk melakukan hal-hal yang tidak baik di mata Tuhan. Ingat itu. Maka pergunakan segala kecanggihan teknologi yang kau miliki saat ini. Jangan sampai fasilitas yang kita miliki membuat kita jauh dari Tuhan dan malah mengalahkan segala kecanggihan fasilitas yang kita miliki. Amanami, inanami na hinaholongan, tangkas didok dison nangkining, diuhumi ma ganup marguru tu na niulana be. Jala angka manang ise na so jumpang tarsurat di buku hangoluan i, i ma didabu tu bagasan laut api i. Dibahen i, hita angka na mandok porsea tu Kristus Jesus, manongtong ma marpanghirimon jala marojahan tu hata ni Debata. Angka naung malua do hita, amang inang. Angka naung nihophop ni mudar ni Kristus do hita marhite pandidion na badia, naung tarsurat goarta di buku hangoluan i. Dibahen i, unang ma nian songon pangalaho na pinatuduhon ni epistel nangkining. Marsomba tu Debata, alai marsomba tu Malkom, marsomba hita tu Tuhan Jesus, alai marsomba hita tu debata ni portibi on. Jala tapardebatahon sude na adong di portibi on. Harta, kekayaan, tahta, jabatan, itu hanya sementara. Tangkas nangkin didok, amang inang, na maporus do tano dohot langit maradophon bohina. Semua yang ada di dunia ini tidak patut, tidak pantas untuk kita sembah selain daripada Kristus itu sendiri. Antong, amang inang, momos ma tiop haporseaonmi. Molo tung marningot pe hita di angka donganta naung monding di parmingguon sadari on, tangkas ma taingot, hita pe naeng ro marujung do muse. Dibahen i, tahaporseai do angka naung tardidi tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, jala mangkaposi Tuhanta tagan di ngoluna, angka i do na tarsurat di buku hangoluan i. Unang ma amang inang, unang ma ate, songon na didok ni turpuk on nangkining, manang ise na so jumpang tarsurat di buku hangoluan i, didabu ma tu api, ia tu bagasan laut api i. Unang ma gabe tu horong ni on hita ate angka amang inang da. Dibahen i, tung songon dia pe angka parungkilon sitaonon na taadopi, manongtong hita marhaporseaon holan tu Debata sambing. Ai na ro ma di tingkina penghakiman yang terakhir itu. Yesus datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Tuhan memberkati amang inang. Ai martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna i so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.